Isang kamay lang. Ito na lang. Okay na po ako. Hindi na po masakit yung paa ko. Hello, Mama. Umuutot-utot ng kamay. No, subo-subo. O, pakita mo yung kamay mo. Yung isang kamay. Hindi yan. Yung isa. Dali. Ito, thumb. Itong thumb mo. Ta. Dali na. Pakita mo kay Mama tsaka kay Daddy. Subo. Subo mo na. Ngay, nahihiya pa yung baby. Tagal-tagal ni Lola, no? Bibi na lang. Be! Ay! Be! Bebe! Dalawa ng camera. Cellphone balo na. Tindan den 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 daran den daran den den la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 l. Oh, masakit yung pang kaya kang bites. Habi be? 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 Oh, nano na naman? Oh. Be, kini. Uy! Sa gabi, pag hindi makatulog. Ay! Uy! Sino yan ah? Ay! Oh! Gusto ka na yung mata na. Hindi na naman!